Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sama-sama, pertama, tanyoe mengucap puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillah, juga tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Di likot nibak nyan, takzim, takrim dan keumuliaan lôn tuan pada gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, gurée majlis taklim, teungku keuchik, teungku imum, dan seluruh perangkat pemerintahan gampông. Istimewa kepada seluruh jamaah majlis ilmé, majlis zikir, nyang bak malam nyoe deungon taufik dan hidayah Allah, tanyoe ka meusapat di sinoe, walau dalam kondisi ujeuen. Karena dengan semangat ilmé, semangat iman, karena tanyoe taberiman kepada Allah, beriman kepada uroe akhirat, beriman kepada neraka dan syurga, sehingga bagaimanapun hal yang paling bersemangat bagi geutanyoe adalah tamita ilmé dan taberibadah. Hana buet lam donya nyoe nyang leubeh mulia daripada ilmu dan beramal dengan ilmé. Karena dunia nyoe, senikmat apapun tajalani kehidupan, jih akan berakhir. Mandum sementara. Maka dalam rangka nyan, tanyoe tapeugét keugiatan tapeuudeb majlis ilmé. Karena soe nyang jak bak majlis ilmé, peugah lé Nabi, "In 'asya 'asya sa'ida, wa in mata mata syahida." Meunyoe udeb bahagia, meunyoe maté, maté syahid. Nyan fadilah ilmé. Le that fadilah-fadilah laén, antara laén nyan keuh nyan. Ingin bahagia dunia dan akhirat, bék jiôh-jiôh ngon ilmé. Menjadi pencinta ilmu. Sehingga geutanyoe tateupeue nyang neusarankan dan neupeurintah lé Nabi, geuyue usahakan geutanyoe phon kun aliman. Semestinya kamu itu menjadi orang alim. Au muta'alliman, atau ureuëng nyang pencari ilmu, ureuëng mita ilmé. Au mustami'an, atau ureuëng tem deungoe ilmé. Hana geujak mita, kon bak geujak mita, teutapi watée na geudeungoe bah ilmé, geutem deungoe. Watée meukaleueng ngon ilmé, han geupeulikot. Au muhibban, atau kamu pencinta ilmu. Tateukeudi hana ureuëng seumeubeuet, hana pat tajak beuet tamita ilmé, hana ureuëng peugah bah ilmé, hana pat tadeungoe, hati teutap cinta keu ilmu. Wala takun khamisan, bék jeuet keu keulompok nyang keulimong. Alim kon, mita ilmé hana, Tatem deungoe pih han, galak pih that. Nyan fatahlik, binasa. Jadi, alhamdulillah, meunyoe Allah ka neubi keu geutanyoe até nyang galak keu iéleumé. Keupeue iéleumé nyan? Mangat tatu'oh beuramal, mangat tatu'oh ibadah, mangat tatu'oh peurhambakan diri keupada Allah Taala. Siapa pun pada saat jih akan menyesal apabila lam udeb nyoe gagal iéleumé dan gagal beuramal. Meunyoe meunyeusal kon ngon iéleumé, meunyeusal kon ngon beuramal, nyan meunyeusal jih siat sagai. Lagée meunyeusal ureuëng salah bak koh ôk. Watée koh ôk ka salah, meutamah brok hi. Meunyeusal, teutapi paleng hana lewat 3 buleuen, ka itimoh ôk lé. Ka deuh meunyeusal jih. Meunyeusal ureuëng mublang pula, ureuëng mugoe. Yo, keu ureuëng Aceh pun meunyeusai ureuëng mugoe, peue sithon. Meunyeusai siuroe ureuëng meurusa, ba. Meunyeusai sithon ureuëng mugoe, meunyeusai siuroe ureuëng meurusa. Ya, ureuëng mugoe sithon, tapi ureuëng mugoe jameun sabab sithon tiga mu. Meunyoe geutanyoe padé na uroe nyoe kan 3 buleuen sagai meunyeusai, dia ka tamu lom. Geutanyoe hana roh tamu, ta-eu gob panen meunyeusai. Man 3 buleuen ka tamu laén. Ka puléh meunyeusai. Nah. Meunyoe meunyeusai koh ôk mungken kadang panen na 15 uroe ka itimoh laén. Siat sagai meunyeusai. Udeb gagal di donya, meunyeusal seumeuntara. Umu inoe di donya. Tapi meunyeusal gagal beuramal. Meunyeusal gagal iéleumé. Meunyeusal untuk seulama-lama jih. Pakon hana pat taulang lé sigoe teuk. Taneuk ulang hana pat ulang. Sabab hana udeb nyang keudua kali. Maka alhamdulillah, pabila geutanyoe udeb toe ngon iéleumé. Malah le ureuëng nyang meunyeusal, meunyeusal keu ureuëng chik di saát tuha. Watée ka tuha, geuseusali ureuëng chik geuhnyan nyang hana geubimbéng geuhnyan rôh mantong ubeuet untuk mita iéleumé. Rugoe na ureuëng chik, tapi geuhnyan gagal geuudeb. Nyan le lagée nyan meunyeusai ureuëng. Pakon droeneuh gagal, ureuëng chik lôn jameun ka geu-eu geutanyoe batat, ya hana geupaksa nyang mita iéleumé. Walaupun rôh mantong ubeuet talawan. Susah teuh, tapi bak saboh saát meunyeusal. Maka, iéleumé nyang paleng peunteng, nyang paleng beumanfaat, yaitu iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah. Peurtama, iéleumé nyang meunyangkot untuk peusah iman, yaitu tauhid. Nyang keudua, iéleumé untuk cara beuribadah dan cara tajalani keuhidupan, yaitu iéleumé fikah dan iéleumé nyang meunyangkot deungon akhlak, nyang geukheun iéleumé tasawuf. Paleng kureueng beuglah peureulée. Meunyoe ka teulat, pokok jih bék sampai maté gohlom glah iéleumé nyan. Peuglah iéleumé peureulée. Maka peudeb majlis iéleumé nyoe hal nyang terpenting. Apalagi uroe nyoe. Uroe nyoe meunyoe kon ngon keusadaran droe teuh, meunyoe kon ngon seumangat droe teuh, hana soe paksa uroe nyoe nyang mita iéleumé nyan. Cuman meunyoe untuk mita raseuki, iéleumé mita raseuki nyan meupaksa keudroe. Pakon? Karena sesuai ngon nafsu teuh. Sabab adak hana akai, nyoe untuk mita raseuki, sidroe keudroe, karena kepentingan kehidupan dunia. Tetapi selama geutanyoe hana iéleumé, meunyeusal karena geutanyoe hanjeuet keu hamba Allah. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah. Baru beruntung udeb lam donya apabila beribadah. Watée ka taberibadah, baru Allah neukheun hamba keu geutanyoe. Geutanyoe gohlom geukira meutuhan ngon Allah, meunyoe gohlom beutôi-beutôi tapeurhambakan diri keupada Allah. Allah nyang neupeuseulamat dari neuraka nyang beutôi-beutôi manusia nyang peuhamba droe keu Allah. Pajan baru geutanyoe tapeuhamba droe keu Allah? Watée tapeuhamba, nyan ka taibadat beurati. Apabila geutanyoe na tameusifeuet lhée boh peukara, na lhée boh hal nyang peureulée geutanyoe tapastikan droe teuh supaya jeuet keu hamba Allah dan udeb lam donya nyoe hana rugoe, beuruntung. Inti dari keubeuruntungan udeb, apabila keuhidupan donya nyoe menyelamatkan akhirat geutanyoe. Hana cara laén untuk peuseulamat akhirat apabila han ék tapastikan geutanyoe nyoe tapeuhamba droe teuh keu Allah. Untuk peuhamba droe keu Allah, nyoe pastikan beuna lhée peukara. Padub? Lhée. Ingat, ingat, ban lhée boh nyang ka jeuet, ingat beugöt. Pasti bak geutanyoe tameusifeuet atau tapeulihara, tajaga lhée peukara. Lhée ka hana hék taingat kan? Lhée boh sagai. Peue lhée nyan? Peurtama, muhafazatus syar'i. Muhafazatu amri syar'i. Jaga peurintah syariat. Jaga aturan syariat di dalam taudeb nyoe. Agama nyoe na aturan. Islam na aturan lam keuhidupan. Nyang aturan nyan geupeugét di dalam huköm. Huköm wajéb, hareuem, atau halal dan haram. Halal haram. Jaga halal haram. Meunyoe menghalalkan segala cara, Hana tapeutimang haleue hareuem. Nyan geutanyoe gohlom tatem meutuhan ngon Allah. Barô geutanyoe bertuhan, tameutuhan ngon Allah, payah jaga, peulara peurintah syariat. Haleue hareuem nyan rata bidang na haleue hareuem. Haleue hareuem nyan kon di masjid tok. Haleue hareuem nyan kon bak watée taseumayang tok. Seuluruh aktivitas keuhidupan ureuëng nyang mukallaf nyan meunyoe kon haleue, hareuem, meunyoe kon hareuem, haleue. Pat tateupeue haleue hareuem nyan? Nyan kheueh ngon iéleumé syariat. Maka iéleumé untuk teupeue haleue hareuem bak bidang nyang berkaitan deungon keuhidupan geutanyoe nyang tajalani, nyan wajéb teupeue. Sehingga geupeugét lam Islam na iéleumé fardhu ain. Meunyoe hana iéleumé haleue hareuem, pakiban tapeulara haleue hareuem? Seumeuntara nyan salah saboh rukon untuk geutanyoe barô neuakui lé Allah geutanyoe hamba dan geutanyoe beutôi-beutôi tameutuhan ngon Allah. Maka peureulée iéleumé lé phon. Duek dong, iem peugah haba, na haleue na hareuem. Bak peugah haba nyan na peugah haba haleue, na peugah haba hareuem. Bak iem meunan cit, na iem haleue, na iem hareuem. Nyoe tanyoe mandum na lidah, na tapeugah haba, kan? Nyan tapeugah haba nyan, meunyoe kon haleue, hareuem. Meunyoe hana iéleumé, ka tapeubuet hareuem hana tateupeue, ka tameututoe hareuem hana tateupeue. Atra nyang wajéb meututoe, hana tateupeue wajéb, taroh taiem, ka hareuem. Maka beuna iéleumé meututoe, iéleumé peugah haba. Keu iéleumé peugah haba cara tatu'oh meututoe. Peue tutoe nyoe haleue, peue tutoe nyoe hareuem, meunyoe haleue nyan peue sunat, peue meukruh. Maka iéleumé teuntang meututoe nyan beuna iéleumé syariat. Nyan geubahas di dalam tasawuf, dalam kitab Adabul Lisan, adab berbicara, etika berbicara. Keupeue beuna iéleumé cara meututoe nyan? Kareuna neupeugah lé Rasulullah, nyang le that asoe neuraka hasil dari berbicara. Lidah nyan jih, leumie jih. Ha. Tapi, aneh lidah nyan, luar biasa. Ngon lidah nyan na ureuëng trok u syeuruga, tapi le gara-gara lidah itamong lam neuraka keudeh. Sehingga Abu Bakar bak geujaga lidah geuh, trok bak aneuk batée geuh sak labah, bék roh geumeututoe hana peureulée. Kadang-kadang sikrek tutoe, ngon sikrek nyan rhot lam neuraka. Maka beuna iéleumé. Sehingga Nabi bak geuyue jaga lidah, neupeugah bak geutanyoe, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Kalau mau berbicara, berbicara yang baik. Meunyoe hana pasti baik, lebih baik diam. Nyoe peue gét lôn meututoe, nyoe peue hana gét, iem mantong leubeh gét. Meunyoe hawa keuneuk peugah haba, mita iéleumé peugah, bék gara-gara bak taduek-duek peugah haba, abéh pahala ubena. Dum ureuëng hék keudeh bak geujak u haji, geupeusapat péng. Sapat péng bacut-bacut, jak u haji, preh lom waiting list. Jra keudeh. Nyan trok keudeh ka geujak u haji hék. Hék teunaga, hék pikeran. Abéh korban harta, gara-gara sikrek tutoe ka abéh pahala. Adoe gak peugah-peugah bak gob untuk geubangga droe geuh ngon geupeubuet ibadat. Gak peuleumah bak manusia gobnyan peubuet ibadat, gak peuteupeue untuk mangat dihargai gobnyan. Na geupeubuet ibadat. Hana trok meusiminét pih peugah haba nyan. Ipat jra tateupeue ibadat, abéh ngon siminét tameututoe. Leuhék teuh tameuratéb karya ngon tutoe ria. Pakon hana iéleumé? Maka peureulée iéleumé meututoe nyan. Man na peunteng iéleumé nyan? Na peunteng seulamat dari neuraka? Meunyoe peunteng seulamat dari neuraka, maka peunteng iéleumé cara peugah haba. Na haba mupat, na haba adu domba kheun namimah, na haba sulet, haba dusta, na haba ria, na haba fitnah. Sehingga lam Islam geutham, haba nyang gohlom pasti nyan hanjeuet tapeutrok bak gob. Haba gohlom pasti. Lôn deungoe-deungoe Teungku Pulan jéh lagée nyoe. Kiban nyoe. Ha, meunurot lôn deungoe. Nyan hanjeuet nyan. Nyoe gohlom pasti bék peugah tanyoe, iem mantong. Hanjeuet peutrok beurita nyang gohlom pasti, dosa teuh. Nyoe roh nyan ata fitnah, ka meuilaya gob kan? Gara-gara nyan tanyoe peutrok. Pulang uroe nyoe, lumpah jai dosa teuh. Bak Facebook, bak Facebook. Ideh peugah haba fitnah gob, geutanyoe tukang share lom ureueng laén. Ka meudosa hana peubuet, bék ôk teugon, nyan ilée dosa gob imupat gara-gara geutanyoe tiek imupat gob aju, imupat aju, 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 meusambong-sambong. Gob peubuet geutanyoe meutamah dosa teuh. Meunan iéleumé cit. Keuneulheueh buet kah pakon trok lam nuraka, tok droe gara-gara HP. Dikira pakon geuseuet lam nuraka na jadeh meupat syeuruga. Pane na gara-gara HP, ureueng nyang di hana HP sangsé ibadat. Nyoe pane na hai tabayeue dum dosa jih. Ka leupah rugoe. Keuneulheueh buet, meunyoe hana iéleumé, bahaya pakai HP. Bahaya. Dumpeue masalah na inan. Dumpeue fitnah na inan. Dumpeue akibat brok teujadi inan. Peue sabab? Han sép iéleumé. Ha, ka ipeucôb lé gob. Ha, ka ipeucôb lé awak nyan, ipeucôb. Ka karu lakoe ngon peurumoh, ka karu syedara ngon syedara. Peue? Gara-gara bak status, status, wak yo, yo, phom that, wak yo, lé yo. Na status. Tuléh keudroe ka ipeugah ikheun keu jih. Ka geubalah ka geuteunak gob, igob ikheun oleh keudroe ka geuteunak-teunak, ka dosa teunak gob. Padahai igob ka ikheun keu geutanyoe. Sakét até, teupèh até, paih keunong. Ipeugah keu soe laén keunong geutanyoe. Ureueng ka ikheun keudroe. Meutakheun teuh keu gob. Leupah bahaya. Karena tulisan sama dengan dosa lisan. Meunyoe han sép iéleumé, bahaya. Uroe nyoe teknologi keumajuan meutamah, iéleumé hana, maka berbahaya. Nyan barô saboh iéleumé syariat teuntang meututoe. Maka peureulée beuet tasawuf. Ha, lam tasawuf adab berbicara. Oh mai lôn hana habéh lôn teupeue nyoe pakri adab, iéleumé teuntang meupeugah haba hana habéh lôn teupeue tu. Meunyoe hana habéh teupeue, iem mantong. Eh? Nyang teupeue-teupeue nyang gét-gét meututoe, meunyoe laén hana teupeue, iem. Nyoe iéleumé meututoe hana, meututoe leupah meucam. Ha, meukuboh-kuboh peugah haba, teutapi tatanyong aturan syariat untuk berbicara hana berbahaya. Maka inan geupeugah, "Falyaqul khairan," peugah Nabi. Kalau bicara, bicara yang baik. Kalau ingin banyak berbicara, hawa meututoe, mita iéleumé teuntang nyang gét-gét, mangat le tateupeue peugah. Boh nyoe geutanyoe jeumot tapeugah haba, iéleumé that. Keuneuk leubu tapeugah haba kong-kong keudroe teuh. Hai tapeugah nyang nyoe-nyoe ka abéh, nyang tateupeue siat tapeugah ka abéh. Lé yah tateupeue lé, ma watée hana tateupeue lé, mampu teuma. Keu tabitang kong-kong nyoe tapeugah. Jeuet le ureuëng peugah haba, di saát sép iéleumé, peugah haba nyang gét-gét geuphon ngon dua krek, lé nyang brok-brok laju. Pakon? Abéh bangkai. Han sép iéleumé. Ha, watée jih kiban nyan, pat jih nyoe, pat ureuëng jih, peugah brok ureuëng nyoe, peugah brok ureuëng jih. Nyang lakoe peugah brok peurumoh, nyang peurumoh peugah brok lakoe, nyang aneuëk peugah brok ma ngon yah, nyang yah peugah brok aneuëk. Hai si nyang brok si ureuëng nyang paleng toe kan? Ka ya? Cit nyang bak ureuëng inong, nyang le peugah brok si keu lakoe geuh. Hai ureuëng laén meukeuturi tan peue brok teuma. Keucewa geuh pih hana, geuharab sapeue pih hana, hana beungéh. Cuma watée brat geuh meuharab, ka inan keucewa. Watée keucewa keuh ka beungéh. Geupeugah laju brok-brok. Ya. Singoh watée tamong, pakon tamong nuraka bak geuupat lakoe. I lakoe pih pakon tamong syeuruga gara-gara iupat lé peurumoh. Alhamdulillah, ilôn buet peurumoh tamong syeuruga. Pakon? Dosa habéh itanggong jih mandum. Hai diupat teuh. Niet tajok pih masalah, teulat tajok pih masalah. Kureueng hana pulo. Salah sabe-sabe. Meunan si ureuëng agam kan. Bak geuupat-upat peurumoh geuh, ka tamong syeuruga peurumoh geuh. Sidroe pakon tamong syeuruga peugah, sidroe dosa habéh geutanggong lakoe mandum. Pakon papa nyang geuduek geuupat tanyoe peugah brok geutanyoe. Alhamdulillah, nyan beutôi-beutôi gara-gara gobnyan tamong lam syeuruga. Tamong peurumoh lam syeuruga kareuna keuneuk ilée beuleukoe. Maka peureulée iéleumé. Nyan bak meututoe-meututoe. Meunan cit dalam hal nyang laén-laén, mandum peureulée iéleumé. Han mungken tajalankan syariat apabila hana iéleumé. Maka pergerakan majlis taklim iéleumé nyoe harus serius. Karena Nabi neupeugah, salah satu penyebab ureuëng umum nyoe masyarakat tamong lam neuraka, geupeugah Nabi, ahlur rasatek, ureuëng keuhidupan biasa tamong lam neuraka, bil jahli, dengan sebab gagal iéleumé. Maka peureulée peugah serius peue udeb iéleumé. Di malam nyoe dia tameusapat keunoe, keu kareuna galak teuka iéleumé kan. Tameuduek-duek tapeugah bah iéleumé, lôn pih lôn jak cit kareuna nyan. Meuhan boh pané taadôh tapeuseutôt jalan na tapiôh-piôh. Ha, nyan lam ujeuen, lam ujeuen pih jak lé. Ha. Oh, beu ujeuen teuma keunan payong. Mandak bulut kon tho lom. Ladôm ya keu ujeuen takot bulut, tantang han tho lé teuh bulut. Trok geumeuninggai geutanyoe han tho-tho geuh lé, pakon bak lôn jak bak beuet malam nyan keunong ujeuen. Meuhana teuntho teubi-teubi, bulut teubi-teubi. Padé na lagée siat lagée bulut teuh. Peue yo teuma keu ié nyan, kan? Ladôm na meunyo keu ié, ié yo, meuteumé kaméng hai. Yo keu ié dah. Nam peue yo keu ié. Jadi pastikan ileumèe peureulèe in beugla. Meukiban tateupeue glah peureulèe in, tajak bak ureueng nyang na ileumèe, keujeuet droen mandum-mandum nyoe neujak. Bèk na beuet-beuet mantong. Tanyong, "Hai Teungku, nyoe meunurot droen dan neukalon lôn, ka glah peureulèe in?" Ha, peunyakét jahé, jahé peureulèe in nyoe peue mantong? Jak ronsen. Ha. Nyoe bèk asai sakét ulèe ka jak ronsen, sakét pruet ronsen, sakét jahé hana taronsen. Bahaya. Hai meunyoe sakét pruet paléng ujong ka maté. Ka ya? Tapi meunyoe sakét jahé hana puléh-puléh, bahaya untuk seulama-lama jih. Donya akhirat bahaya. Maka jak ronsen. Check up lé. Beuleungkap lé check up. Tauhid iban beuleungkap bèrèh. Glah peureulèe in beusah iman. Fikah nyang seukeudar peureulèe in ka bèrèh. Nyan check up. Ha, teuguji Teungku, tanyong nyoe, nyoe, nyoe. Oh, nyoe tingkat nyoe, nyoe ka bèrèh. Ha. Nyoe tasawuf ka bèrèh, ka glah peureulèe in. Nyang bèk tapike keudroe, nyoe lôn ka glah. Soe peuglah? Meunurot droe. Nyan kon meunan nyan. Hana ileumèe hanjeuet tauko droe keudroe teuh. Sabab hana ileumèe nyoe ijih bagian dari pungo cit. Ureueng pungo han geuteu'oh peue droe ka puléh atau hana. Sabab nyoe tanyong bak ureueng pungo han geuakui droe keu pungo. Nyang geupike gob pungo nyan. Meunan cit ureueng jahé nyoe han geuakui droe keu jahé. Peurasa keudroe geuh gampông mandum. Maka pastikan. Jadi inti jih meunyoe gohlom glah peureulèe in, bèk tapiôh-piôh. Ha. Tamah peureulèe kifayah, jih ka peureulèe kifayah laén lom. Untuk tamah ileumèe nyang sunat-sunat, nyan untuk leubeh sempurna lom. Pokok jih, baru mungken geutanyoe taudép beusyariat apabila sép ileumèe syariat kadar peureulèe in paleng kureueng. Han mungken tapeuudép tajaga syariat meunyoe hana ileumèe. Jih nanggroe nyoe na peugah peuudép syariat. Meunyoe peundidikan nyan hana ipeusyariat droe ipeurunoe syariat, nyan han udép syariat. Mandum ureueng beuna trok ileumèe peureulèe in syariat, baru nanggroe nyoe insya Allah akan beusyariat. Nyan nyang peurtama. Tadi ka saboh, ya. Jadi, beutôi-beutôi geutanyoe tapeuhamba droe keu Allah dan tameutuhan ngon Allah, yaitu geutanyoe beusifat droe teuh tapeuhamba droe keu Allah, itu abdun geukheun, beubeusifat ubudiyah. Nyang peurtama, muhafazatu amri syar'i. Peulara aturan syari di dalam sikap dan perilaku dan di dalam cara geutanyoe berpikir. Nyan nyang peurtama. Sép saboh mantong. Eh? Tapeugah malée. Hana deungon. Nyang keudua. Nyang keudua, ridha bil qada wal qadar wa qismatillahi ta'ala. Ridha qada qadar Allah dan jatah penjatahan geutanyoe dari Allah. Bagian, pembagian dari Allah jatah geutanyoe. Nyang keudua, akui droe hamba Allah. Taakui nyan Allah sebagai Tuhan teuh. Maka syarat nyang keudua, ridha keuputusan Allah keu geutanyoe. Bék protes, teurimong peue nyang lagée neuputuskan lé Allah. Peue mantong nyang teujadi ateueh geutanyoe hana di luar keuputusan Allah, beuh. Bék keucewa di ateueh keuputusan Allah. Keinginan silakan ingin. Hawa meunoe, hawa meudeh, galak meunoe, galak meudeh, tahayal lagée nyoe, tahayal lagée jih, target nyoe, target jih, teutapi nyang teujadi teutap lagée neuputuskan lé Allah. Ridha. Bék geutanyoe geudeungoe keu inong lé phon lé Allah ureuëng inong. Sidroe hana teutuju meudeh geupeugah keu agam mantong. Nyang agam meunan cit meudeh geupeugah keu inong mantong. Hana ridha di keuputusan Allah. Ya itam dek jeuet beuputéh. Hawa geuputéh han pai. Hana ridha pakon meunoe peugét lôn lé Allah. Isi jih geupeuputéh, tanyoe le itam deh. Teurimong laju. Nyan keuputusan Allah. Ladôm geupeugét gasien, ladôm geupeugét kaya. Ureuëng jih teukeudi seunang, tanyoe teukeudi susah. Susah nyan teurimong laju. Ridha, bék peususah-susah droe. Karena peue nyang teujadi keuputusan Allah. Langkah rezeki, peuteumon mawöt, beuntuk keuhidupan. Ridha. Gasien kaya. Han teujadi tanpa takdir dan iradah Allah. Maka nyan taakui nyoe keuputusan Allah di ateueh lôn. Ridha, lôn teurimong. Udeb nyoe realistis, teurimong keunyataan, bék protes di ateueh peue nyang teujadi. Kai pajoh padé lé tikoh, lagée nyan teukeudi lé Allah. Tausaha, tausaha, makan teukeudi lé Allah, teurimong, ridha keuputusan Allah. Ha. Hana peususah-susah droe. Dan siap-siap, peusiap droe untuk teurimong keuputusan Allah. Nyoe tanyoe malam nyoe teungoh taduek-duek. Na teupeue Allah keuneuk peugah gumpa di lom. Ka gumpa. Nyang inong meuninggai lakoe, nyang lakoe ka meuninggai peurumoh. Aneuk nyang mantong tasayang tiba-tiba ka meuninggai. Soe takdir? Allah. Na siap. Ilôn bék han ék, ada han ék ho tajak. Bék reuloh até, teurimong keuputusan Allah. Tiba-tiba bak tajak inoe ka tawoe ka rumoh ka tutong. Ka tutong rumoh. Maté tutong rumoh pakriban, taberontak. Pakon meunoe, ya Allah. Hana geubantu sagai geutanyoe. Peue hamé geu-eu teuh, taprotes Allah. Tameudoa beuseulamat, tapi geupeututong lé Allah. Ka beurigée teuh keu Allah. Nyan bah yue teubiet dari bumoe nyoe. Teubiet yub langét nyoe. Nyang beutôi kiban, teurimong laju. Ka tutong rumoh bék tutong até. Nyoe kan lheueh tutong rumoh, tutong até-até lom. Hana peue-peue, hana bahaya tutong rumoh, meunyoe até hana tutong. Ka ya? Ha. Tapi meunyoe geutanyoe udeb hana ridha qada qadar Allah, Allah beungéh udeb geutanyoe pih susah. Pakon udeb nyoe stres? Karena udeb nyoe han tem realistis. Baten memberontak di ateueh keunyataan. Usaha silakan usaha, tetapi setiap kenyataan yang terjadi, teurimong deungon seunang hati, nyan keuputusan Allah. Allah ridha keu geutanyoe, seunang keu geutanyoe. Geutanyoe droe teuh sendiri hana susah. Hana peue-peue. Oh, geutanyoe teungoh na hareuta, ka gadôh hareuta, ka ipeungeut lé gob. Ka kheueh bah gadôh hareuta mantong, bék gadôh keuteunangan baten bék gadôh. Nyang paleng sakét di saat keuteunangan baten gadôh. Hana peue-peue gadôh hareuta, asai keuteunangan baten hana gadôh. Nyan keuputusan Allah, lôn seunang até lôn teurimong keuputusan Allah. Allah barokon geupeupinjam keu lôn, uroe nyoe geucok pulang, peue pasai keucewa? Nyoe meunan. Soe gét nyang ureuëng meunan that? Tanyoe susah nyoe karena tidak mau menerima kenyataan. Boh cit kalon ladôm ureuëng watée teungoh tutong rumoh meu-euet-euet geuklik. Na ureuëng meukuphon tanda rumoh, geukhém-khém keudroe geuh. Ka ya? Na ureuëng ka tutong rumoh, beuh raya rumoh, istana geuh istana ka tutong. Meu-euet geuklik. Na ureuëng jéh meurumoh geutan. Khém-khém keudroe. Padahai nyoe geukheun lé ureuëng jéh, "Droeneuh na cit ka lheueh neurasa, peue susah? Ilôn nyang meukuphon tan kurasa hana susah." Teunang mantong, pakon ureuëng jéh, ureuëng jéh ka geuteurimong keunyataan. Memang ilôn cit lagée nyoe udeb. Biasa mantong. Peue mantong nyang teujadi? Nyan adalah qada qadar Allah. Meunyoe geutanyoe tameutuhan keu Allah, tapeuhamba droe keu Allah, syarat nyang keulhée harus rida qada qadar. Teurimong keunyataan, peue mantong nyang teujadi ateueh geutanyoe nyan keuputosan Allah, hadapi deungon seunyum, pahit atawa manis. Nyan nyang keudua. Ék meunan. Hai ék bak tanggôk boh ék teuma. Ék, cuma. Bék susah até. Nyoe payah mujahadah. Phon payah tauseuha tapeuék-peuék ju. Tapura-pura ék ju ilée. Sabab ureuëng barô item gét, payah mulai pura-pura gét, barô gét biet-biet. Meunyoe meutatem pura-pura tan, nyan item gét biet-biet. Meuteuôh ka gét ilée ka jeuet. Pajan ureuëng barô item seunang, geuteuôh pura-pura seunang ilée. Sabab até nyoe han item langsong, paksa-paksa ilée. Ha. Tapi meunyoe tapeuturot, nyan han item gét-gét deh. Ureuëng pajan bahagia apabila mampu geupeubahagia até droe geuh. Ureuëng pajan teunang apabila mampu geupeuteunang até droe. Pajan geupeuteunang até droe, geupeuteunang-teunang ju ilée phon. Teunang hana mèt-mèt, mèt-mèt laju. Pi teunang, teunang, teunang takheun keudroe teunang. Kheun keudroe baroe ju. Ka susah lé. Ha, teunang. Ha. Teungoh susah pané susah lôn cit seunang. Hana muphom susah seunang. Peuseunang-seunang droe teuh seunang biet-biet laju. Tapi meunyoe tapeuturot droe, tapeuturot susah, nyan meutamah susah. Phon ilée ka susah, nyan rata sagoe tapeugah droe susah. Tadramatisir susah nyan. Tapeuraya-raya susah nyan. Nyan sampai pungo, meunyoe gohlom pungo, hana puléh deh. Han patéh. Meunan jih. Geujeuet takalon ureuëng. Watée taeu hi gobnyan hak jih hana wajar susah, leubeh susah gob lam keuhidupan. Tapi nyang meungeuluh dan peugah peudeh that nyang keu ureuëng nyan. Peue sabab? Kon persoalan dari luar, hatinya memang tidak mau menerima kenyataan, mengeluh. I gobnyan teungoh geupeususah droe keu ata hana, kon geupeuseunang droe ngon ata nyang ka na. Maka peureulée rida qada qadar. Ha, cuman untuk na ata nyan nyang na ileumé khusus nyang geupeugah lam tauhid, geupeugah lam tasawuf. Padub ka? Padub ka? Dua. Nyoe bék sampai meuninggai bék dua-dua lé. Nyang keulhée. Nyang phon peue bunoe? Hana lé-lé bunoe. Jaga aturan syariat lam udeb nyoe, halal haram, jaga. Nyang keulhée, tarku ridai nafsika fi talabi rida illahi ta'ala. Tinggalkan kesenangan nafsumu demi untuk mendapatkan rida Allah. Korbankan perasaan, perasaan nafsu demi untuk mendapat rida Allah. Nyan barô peuhamba droe. Arti jih bék tapeubuet ibadat Watée sisuai ngon nafsu teuh sagai. Taikot atoran Allah hanya di saat mangat tumon bu sagai. Kiban cit, seupahit apapun peurasaan, deumi untuk bék beungéh Allah, deumi untuk meucari rida Allah, korbankan peurasaan nyan. Talawan peurasaan. Tanyoe na ureuëng cukup sakét até teuh. Leupah hawa taupat ureuëng nyan. Leupah hawa tacaci ureuëng nyan. Teutapi tateupeue nyan neularang lé Allah. Neutham lé Allah, beungéh Allah. Leupah brat bak talawan peurasaan teuh, teutapi deumi untuk meudapat rida Allah, walaupun didorong oleh nafsu, tatheun droe teuh. Tanyoe kadang-kadang bak hawa keu kaya, roh menghalalkan segala cara bak tamita raseuki. Pakon? Nafsu keu kaya. Deumi bék beungéh Allah, rela tatheun peundeuritaan gasien, asai bék beungéh Allah. Ka kheueh bah lôn gasien, bah lôn hana jadeh kaya, bah lôn hana meurumpok harta. Untuk mendapat rida Allah. Teungoh tameukat, teungoh mugreb, teungoh göt lagot. Ya? Tika trok ureuëng meubloe kôb jai-jai barang ilakée bloe. Pai teungoh mugreb. Hana laba ka keutan. Bék lôn tinggai seumayang mugreb. Nyan neuuji tanyoe lé Allah, pakiban tanyoe. Peue bah beungéh Allah deumi trok heuet, atawa bah hana trok heuet asai rida Allah. Tanyoe han akan pernah menjadi hamba yang baik selama han tatem lawan dorongan perasaan, perasaan nafsu. Hawa-hawa keu göt. Lagée ureuëng hawa keu puasa, teungoh droe. Teuka göt droe, ku nyoe keu puasa tu. Watée ka deuk geubuka julom. Nyan beurangkat soe, watée ka droe, hai lé peujoh sapeue. Insya Allah lôn puasa. Nyang geukheun puasa di saat didorong untuk makan, tidak makan. Pakon han? Lôn mita rida Allah. Watée geutanyoe mita raseuki, nyoe lôn meusulet le laba. Nyoe lôn peungeuet gob le laba. Tapi meudosa kiban pilehan. Untuk bék meusalah ngon Allah, untuk bék beungéh Allah, ka kheueh hana laba that. Nyan neugantoe fahla lé Allah. Jiôh, han tatuoh meukali-kali pih, keutimbang deungon laba nyang bunoe hana jadeh. Ujoe ureuëng meukat kadang-kadang hinan ngon nyan geutamong syeuruga. Pakon? Bak geupeutimang-timang haleue. Pakon droeneuh buet hana lam meuseujid le bak keudè na goe droeneuh. Bak meuseujid watée seumayang sagai. Laén neuduek keudroe keudè. Man pakon tamong syeuruga? Gara-gara duek keudè? Man pakon gara-gara neuduek keudè kan neumita amphon nyan pane na pahala? Oh, kon meunan nyan. Jai that meurumpok pahala geuh, geulawan godaan di saat geumita raseuki. Hawa that beurat beuleu raseuki. Teutapi, keuseumpatan nyan han geucok kareuna hareuem, deumi untuk meudapat rida Allah, nyan ibadat nyang paleng rayeuk. Kareuna ibadat lawan nafsu, nyan ibadat paleng rayeuk. Maken brat geuhon talawan nafsu, maken le pahala. Maka nyan hinan, lam keuhidupan geutanyoe seulalu na godaan. Teutapi deumi untuk mendapat ridha Allah, tahindari ata nyan. Nyan neubri pahala lé Allah. Hana teuntée ureuëng seumeujid tok, ureuëng jeumot geumeuratéb tamong lam syeuruga. Keupeue teuma idéh jeumot geumeuratéb, tapi watée geumita raseuki hareuem mandum-mandum. Oh, idéh memang na geumeuratéb, watée geujak u blang ka hareuem. Habéh bék ié lam rumoh gob geucue keu gobnyan. Gob hé, ya peuék ié ka gak plah gobnyan. Tinggai gak plah-plah gob ya, teutap keudéh bak lueng keudéh peuék. Gobnyan tinggai geuplah-plah mantong. Udeb menzalimi orang lain. Hanseb akhlak. Maka apabila lhée boh nyoe tapeulara beutôi, ujong buet peue? Keuhidupan tanyoe menjadi ibadah. Agama menjadi keuhidupan. Yaitu lhée peukara. Peue peurtama? Peue peurtama? Jaga aturan syari, maka mita ileumé syariat beutôi. Nyang keudua peue? Peue? Ha, ridha qada qadar Allah. Nyang keulhée, tarku ridai nafsika li ridaillah. Tinggalkan kesenangan nafsumu demi mendapat ridha Allah. Nyan beutôi-beutôi geutanyoe ka tapeurhambakan diri keupada Allah. Nyan hinan nyan pahala mandum-mandum. Nah, le that godaan-godaan untuk didorong lé perasaan nafsu, tetapi demi mendapat ridha Allah, nyan akan neugantoe lé Allah keuntungan nyang leubeh rayeuk. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.